Lo cotudo más grande que tenemos hoy. Sí. Mirá, mirá. Mire lo que sacó el Richard. Mirá, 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 mirá lo que sacó el Colorado. ¿Dónde está? Mirá, Cartucho. Esto sale en Reconquista. El Reconquista. Ahí va a saltar, Cuando salte, miren, muchachos. Viene. Hacelo saltar, Colorado. Me gusta cuando salte. No lo saque. Miren, miren lo que es eso. No lo saques, Muy bien, Colorado. Colorado, te tenemos que hacer un pete encima. Espera. Déjalo. Filme. A ver, dame. Espere que filme. Espérate, porque esto va a YouTube, Va a YouTube. Bueno, esta es la presa. Barra. Esto se llama capturación. Mirá, ¿no? No, pero el pescador, ese es el pescador, mirá. Pescador. Veré, no, porque este upitudo, cara de pija. Un dorado de la concha. Hacete. Ese Miguel lo que nos llevó y nos trajo con nuestra lancha. Colorado, ¿por qué no te haces coger por un burro? Foto.